א גוטן ערב שבת. מיר האבן דא אויף די ליין א אורח הגון פון ארצינו הקדושה, הרב החסיד ר' מנשה כהן שליט"א, מיקירי קרתא דשופריא פון ירושלים עיר הקודש, וואס איז יעצט צו גאסט אין ניו יארק פאר א חשוב'ע דבר מצוה. מיר וועלן הערן פון אים א שטיקל באריכט מיט אינטערעסאנטע פרטים אין ליכט פון דעם אנגעשטרענגטן מצב חירום וואס שפילט זיך אפ אין די טעג אין ארץ ישראל. איז א גוטן ר' מנשה, וואס מאכט מען? ברוך השם א דאנק דעם באשעפער. אהא. וואס טוט איר דא? מיר קומען דא פאר חבורת קיים לשמוע ס'איז א חבורה אין ארץ ישראל פאר בחורים מיט אינגעלייט וואס לערנען ויואל משה און על הגאולה ועל התמורה זיי פארהערן זיך אויף דעם. אהא. אידן אין חוץ לארץ וואלטן געוואלט הערן א לעבעדיגע גריס, וואס איז יעצט די מצב אין ארץ ישראל? ליידער זייער אנגעשטרענגט דער מצב, ס'איז א גרויסער פחד פון אלע זייטן, אפילו די אידן אין בית שמש וואס האבן געמיינט אז זיי זענען רואיגער, ליידער נעכטן געווען איינער וואס מ'האט געשטאכן אין בית שמש, און דאס מאכט זייער איבערגעשטרענגט, מענטשן האבן מורא צו ארויסגיין פון שטוב, אפילו ס'גייט ברוך השם אן דער לעבן ווייטער, אבער ס'איז דא א מורא'דיגער פחד. און אפילו אין די היימישע געגנטער, מען האט אפילו מורא פון די ארבעטער וואס מען קען זיי, פון זיי האט מען אויכעט מורא, ווייל מען ווייסט נישט וואס גייט פארקומען ווייטער נאך ווען ס'איז געווען אזעלכע שטארקע אומגליקן. אויב איז שייך מסביר צו זיין, וואס איז טאקע פשט אז מען הערט אזויפיל אומרוען דייקא אין די היימישע געגנטער, איר האט שוין דערמאנט, ליידער איז שוין געווען אפילו חרדישע קרבנות פון די טעראר אטאקעס, ס'הייבט אן עפעס אויסזעהן ווי די חרדישע אידן זענען משום איזה סיבה געווארן ווי די ציל ברעט רחמנא לצלן פאר די אראבישע טעראריסטן. פארוואס איז דאס אזוי? ווייל ליידער איז אז ס'דא ראשית כל די מתנחלים וואס זיי זעען אויס האלבע פרומע, און חוץ פון דעם וואס ס'דא אפילו היימישע, זיי די מתנחלים גייען ארויף אויף אפיציעל אויפן הר הבית, און אין הר הבית איז ליידער דא אויכט אזעלכע וואס גייען אנגעטון מיט א פרומע לבוש וואס גייען אויכט ארויף אויפן הר הבית, חוץ דעם אין אלט שטאט רייצט מען זיך מיט זיי, און ליידער אפילו אין די היימישע געגנטער, אפילו אין מישרים געגנט ארום און ארום רייצט מען זיך אויף א געפערליכן אופן מיט די אראבער, מען רייצט זיך מיט אפילו מיט די מיט די מיט די וואס פארקויפן אין די געשעפטן, מיט די אראבער וואס זענען צוגעוואינט שוין יארן מיט זיי, ס'ליידער דרייען זיך ארום ארחי פרחי און זיי ווארפן שטיינער און זיי שלאגן אראבער, און צו דערצו איז געווען עטליכע מעשות וואס זיי זיי שנעל רופן פאליציי אז דא איז דא א מחבל און די די פאליציי שיסט אויף טויט, און אזוי איז געווען עטליכע מעשות, איינע פון די מעשות איז געווען אויף פון פון חומה השלישית איז ארויסגעלאפן איינער אויף נומער איינס, איז ס'איז געווען עפעס א א באמב וואס האט אים באגאסן מיט מיט פעפער געז, און ער האט פרובירט אנטלויפן, און זיי האבן אנגעהויבן שרייען אז ער האט ארויסגענומען א מעסער, ער האט פרובירט הרג'נען, און זיי האבן אים נאכגעלאפן און גערופן פאליציי אז ער איז דא א רוצח, און מ'האט אים פשוט אוועקגעלייגט אויף טויט. א אראבער וואס האט למעשה גארנישט געטון, נאר פשוט האט זיך ארומגערייצט מיט אים, און צום סוף האט מען אים האט מען אויסגעשאסן. און אזוי איז דא נאכאנאנד מעשות וואס מ'מאכט א בהלה פון גארנישט, פשוט צו מ'זאל וויסן אז דא דא קען נישט אריינגיין קיין שום קיין שום ארבעטער אראבער. פון אלע קלייטן איז מען ארומגעגאנגען פשוט זיי געבן מכות רצח. מען פירט זיך אויף מיט זיי אויף א געפערליכן אופן, פשוט מען רייצט זיי אויף, און זיי ווייסן אז אפילו פרומע אידן אין פרומע געגנטער איז ליידער איז רייצן זיך מיט זיי, און זיי זיי ווילן אין דעם גאנצן קיום פון די פון דעם התגרות באומות. און ס'איז געווען לעבן מיין שוויגער'ס שטוב איז געווען א אראבער וואס האט נאכגעלאפן א א אידן וואס איז. ער האט זיך ער האט זיך פשוט גערייצט מיט דעם אראבער, און האט אים נאכגעלאפן, און עס איז געשטאנען איינער פון זייט, און ער האט געזען ווי ער לויפט אים נאך, איז האט ער אנגעהויבן צו אנטלויפן, שרייט ער אים, איך טשעפע דיר נישט, איך דארף דיר נישט האבן, איך דארף יענעם. ער האט אפילו נישט געקומען צו טשעפען אידן פון געגנט, נאר איינער האט זיך גערייצט און האט אים אויפגערייצט, האט ער אים געוואלט שעדיגן. און אזוי ליידער איז אז זיי אז זיי שטעלן נישט אז קיינער שטעלט עס נישט אפ ס'איז אביסל ס'איז אביסל בעסער געווארן דער מצב אבער דאס דאס ברענגט אז אז זיי קומען דווקא אויף אויף פרומע אידן רחמנא ליצלן און מען מוז עפעס טון וועגן דעם. רחמנא ליצלן. לאמיך אייך פרעגן, ס'איז בכלל שייך צו לעבן זייט ביי זייט מיט אזעלכע אראבער וואס קענען פאר כעס שטעכן אידן? ס'איז דא מעגליכקייטן צו לעבן בשלום מיט זיי? מען האט יארן לאנג געלעבט מיט זיי. איך האב מיין, איך האב א פלאץ, א צימער אין מישרים געגנט, וואס לעבן דעם צימער זענען געשלאפן נאכט ביי נאכט אראבער, מ'האט זיך געלעבט בשלום, לעבן מיין שטוב איז אויכעט געווען א פלאץ וואס זענען אראבער זענען געשלאפן דארטן, איך האב נישט קיינמאל נישט מורא געהאט, איך מיין איך בין אריין אפילו צום צום קצב וואס דער אראבער שטייט מיט א מעסער כסדר, קיינער האט נישט מורא געהאט, מ'גייט אריין אין די fish store, ס'איז נישטא קיין פחד, זיי שטייען מיט מעסערס און מיט אלעס דאס, קיינער האט נישט מורא ווייל מ'ווייסט אז דאס איז די אראבער פון שטעטל און מ'לעבט מיט זיי בשלום. מען לעבט, מען ברענגט ארבעטארס אראבער, ס'איז אזוי ווי ס'גייט אן דא אין אמעריקע וואס מען ברענגט אלע שווארצע גוים קיינער קיינער האט נישט מורא, מען האט געלעבט מיט מיט א שלום, מען האט געוואוסט אז ס'איז אלץ קלאפט, און פון אלע יארן האט מען געלעבט בשכנים מיט די אראבער גוט, און דא האט מיר, איך בין געווען האט מיר איינער דערציילט אז אז א ברודער זיינער איז געגאנגען אין אלט שטאט, און ער האט געזען א אראבער דרייט זיך ארום מיט א מורא'דיגן כעס און ער האט געכאפט א מורא'דיגן פחד, איז ער צוגעגאנגען צו אים, אפשר ווילסטו א ציגארעטל? האט געוואלט, האט, האט, יא, און האט גענומען שמועסן מיט אים, און ער געזעצן אזוי שמועסנדיג מיט אים, זענען געקומען עפעס א קבוצה פון מתנחלים און אנגעהויבן זינגען מוות לערבים, און זיי האבן גענומען זיך רייצן מיט אים, און דער זעלביגער אראבער איז פשוט ארויס און געשטאכן אפאר מענטשן דארטן. מיט אביסל רואיגקייט וואס יענער האט געטאן אים געגעבן א ציגארעטל און בארואיגט האט ער זיך בארואיגט און זיי זענען געקומען און זיי האבן גורם געווען פשוט אז ער זאל ארויסגיין מיט א מעסער און רצח'נען. אזוי איז זייער גאנצע הנהגה אז זיי פשוט נאכאנאנד רייצן זיי אויף און שפעטער שרייען זיי יא טעראר טעראר אנשטאט צו אפשטעלן דער ציוניסטישער טעראר וואס זיי וואס זיי מאכן אויף פרומע אידן וואס זיי ברענגען אלעמען אריין אין א סכנה. שרעקליך. אבער אבער לכאורה די אלע ווילדע מעשים תעתועים וואס איר האט יעצט דערמאנט פון זיך רייצן, דאס ווערן לכאורה אפגעטון נאר דורך יחידים, פארוואס זענען די אראבער ברוגז אויף חרדישע אידן בכלליות? ליידער איז אז דער דעת הקהל איז אז מען גייט ארום אין אלע פרומע געגנטער, דער דעת הקהל איז אז מען דארף אויסראמען די אראבער, מען דארף פטור ווערן פון זיי, מען דארף זיי מען דארף זיי אויסהרג'נען און מען רעדט מיט אזא סארט נוסח אז מען דארף זיי אויסמעקן, און איינער האט מיר דערציילט אז ס'איז געווען א קליפ וואס מען האט מפרסם געווען אז איינער האט באזוכט אין מישרים האט ער געמאכט א קליפ זאגט ער אז וועמען ער האט געפרעגט דארטן האט יעדער איינער געענטפערט מיט די גאנצע כעס מען דארף זיי אויסראמען און מען דארף זיי אויסראמען, דער דעת הקהל מאכט אז זיי זאלן האבן א שטיצע אז אלע אלע ווילן עס, און נאך ווען ס'איז נישטא קיין אראבער דרייען זיך ארום מענטשן צופרידן אה ס'איז ליידיג ס'איז אויסגעראמט פון אראבער, אנשטאט צו זיך ווייטיגן אז אז זיי האבן נישט קיין זיי קענען נישט קומען צו די ארבעט און זיי האבן נישט קיין ברויט צו עסן און זיי קענען זיך נישט דרייען נארמאל אוואו זיי וואוינען, ס'איז סך הכל די היימישע געגנטער איז פינף מינוט אוועק פון זייער פון זייער שטוב און זיי אז זיי האבן נישט אוואו צו גיין איז און זיי האבן נישט וואס צו עסן איז קומען זיי ארויס אויף רציחה רחמנא ליצלן. אנשטאט אלע זאלן פארשטיין אז די איינציגסטע וועג איז דאס צו אפשטעלן און זיך דאך אויפהערן צו רייצן מיט זיי, איז ליידער איז אז די דעת הקהל איז צו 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 אז מ'דארף זיי אויסראמען, און ליידער אפילו דא, איך דריי זיך ארום דא אין ניו יארק, איז אויכעט מענטשן פארשטיין אז מ'מוז מ'מוז זיי פארשליסן, מ'מוז זיי פארשפארן, און מ'רעדט זיך איין אז דאס דאס גייט העלפן, ליידער איז אז דאס ברענגט דעם דעם אומגליק. אלס ארץ ישראל'דיגע איד וואס לעבט מיט די מציאות הדברים, איז אין פאקט אפילו שייך אפצושטעלן די אראבערס? ס'איז, מיר זעט עס נישט אויס, מיר זעט עס אויס אזוי ווי מ'וועט זאגן אז מ'גייט אפשטעלן דא פון ווילאמסבורג אז מ'זאל אפשטעלן אז מער זאל נישט אריינגיין קיין שווארצע ארבעטארערס צווישן אידן. זיי וואוינען ממש איינער לעבן צווייטן, מיר מיר פון פינף מינוט אוועק וואוינען וואוינען א אראבישער געגנט, פינף מינוט אוועק איז א אידישער געגנט, אוואו מ'פארט אריבער איז איז פארט מען אריבער דורך די אראבער, און אוואו מען רירט זיך איז דא אראבער, אלע bus drivers זענען אראבער, אלע, אין גאנץ הדסה, די גאנצע שפיטאל, רוב רוב דאקטוירים מיט מיט ארבעטארס דארטן זענען אראבער, אוואו מען רירט זיך אוואו מען שטייט איז איז דאס א אראבישע ארבעטארס, ווי איז שייך צו עס צו עס אפשטעלן? זעט אויס א מאדנע זאך צו זאגן אז מען גייט פון היינט גייען זיי זיין פארשפארט אין זייער שטעטל און קיינער זאל נישט קענען אריינגיין און נישט ארויסגיין, אזוי ס'זעט אויס אין עזה. וואס קען יא זיין די עצה? די איינציגסטע עצה וואס איז דא פשוט מפרסם זיין אז אידן זאלן פארשטיין אז מען דארף מען איז מחויב צו מפרסם זיין זאגן די די אלע גוים אז מיר זענען נישט מיר האבן נישט קיין שום שייכות צו די אלע התגרויות וואס איז דא, פשוט מפרסם אז וואס איז נאר שייך. אז אידן האבן נישט קיין שום שייכות מיט ציונות, און האבן נישט קיין שום שייכות מיט די התגריות, נישט פון די פאליציי און נישט פון די מיליטער און נישט פון די ארחי פרחי'ניקעס וואס דרייען זיך ארום מיט א פרומער לבוש. פשוט טון אלע ארבעט אין די צייטונגען זייערע און אוואו מען קען אז זיי זאלן וויסן אז אידן פארטרעטן נישט קיין ציונות און דאס קען א געוואלד העלפן ווייל למעשה איז מען זעט אינטערעסאנטע זאכן ס'איז געווען א פינף בחורים זענען אריינגעפארן אין חברון עס איז געווען א גאר א אראבער וואס האט זיי וואס האט זיי ארויסגעראטעוועט זענען געווען ממש אויף סכנת חיים א אראבער האט זיי ארויסגעראטעוועט מען קען נישט וויסן פון וואס ס'איז שוין אמאל איז א מעורר הרחמנות אז זעט עס ס'פארט דא אידן וואס זיי וואס זיי גייען נישט מיט מיט דעם גאנצן התגרות און זיי ווילן נישט האבן זיי ווילן לעבן בשלום. מ'דארף זען צו טון וואס מערער צו מפרסם זיין און מ'זעט אסאך מאל מ'איז מפרסם איך בין איך בין געווען איינמאל אין טערקישן עירפארט איז געווען דארטן א אראבער האט מיר אנגעהויבן אזוי זיך רעקן וואס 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 טוסטו דא? האב איך אים ארויסגענומען א צעטל פון נטרונא און איך ווייז אים אז איך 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 האב נישט קיין שייכות מיט די מיט מיט ציונות, האט ער האט ער הנאה געהאט און ער בעט מיר קום איך וויל זיך מאכן א בילד מיט דיר, עס האט זיך געביטן אינגאנצן זיין פנים, דארף פשוט טון וואס מערער צו מפרסם זיין אז מיר זענען אידן און מיר האבן נישט קיין שייכות מיט ציונות, מיר האבן נישט קיין שום שייכות מיט די התגריות באומות. יא, דעם דרשו ירושלים העיר. פיין! א גרויסן שכוח ר' מנשה פאר אייער טרחה און צייט. ס'איז זיכער אז אייערע דברים קאלירן לעיניים וועט האבן א השפעה אויפצואוועקן אידן מיטן ריכטיגן דרכי השתדלות בגלות פון הכנעה און פרסום קידוש השם פאר די גוים. נו, בלייבט איבער צו האפן אז ס'וועט שוין לאנג נישט דויערן און מ'זאל מיר שוין גיין קעגן משיח צדקינו קיין ירושלים עיר הקודש. א לעכטיגן שבת!